Ya, ini dia yang baru gue aja beli. Aha. Ada bucket tin, bird of prey, dan juga topper ya, bird of prey. Sedorannya. Unboxing. Iya, ini pertama kopak ya, bird of prey. Yang kedua, ini di atasnya ada ini sedotan, jadi begini. Iya. Yang kedua ada bucket tin. Kenapa disebutnya bucket tin ya? Karena bentuknya seperti kaleng tin. Iya. Lihat seperti apa dalamnya. Kosong, kayak kalengan biasa. Jadi ini gue udah belinya satu paket. Harga satuannya dia 99.000. Ini 99.000 plus minum sejora. Gue beli sejora. Terus juga ini bucket plus popcorn. Popcornnya bisa karamel, juga bisa asin. Itu belinya yang karamel only. Nah, tapi kalau kalian beli semuanya dalam satu paket itu jauh lebih murah, yaitu 180.000. Karena satuannya kan 99.000 kali 2 berarti kan 198.000 kan. Jadi lebih murah, hemat lah. Lo beli sekaligus 50.000. Kalian bisa mendapatkannya di CGV terdekat kamu. Jadi segera beli sebelum kehabisan. Oke. Cukup sekian unboxing merchandise Bird of Prey kali ini. Jangan lupa komen, subscribe, dan nyalakan notifikasi agar mengetahui review merchandise bioskop selanjutnya dari gue. Oke, gue pamit. Sampai jumpa. Bye guys.